好的，好，Mr. 刘备，今天我们来看一看彭亨州的 paper，OK，pahang kertas pahang，我们来看一下它的 kertas satu 的 bahagian tingkatan 4 font 4的内容的问题。好，来第一题，rakyat di Kerajaan Alam Melayu mendapatkan penghormatan yang tinggi dari rakyat apa？为什么君王呢是在马来古王国里面呢是得到人民的崇高的敬意？为什么呢？OK，当然王是最大的，OK，所以呢，我们看一下哪一个肯定错了呢？第一个呢是肯定是正确了，OK，我们不要看第一个先，国王是什么？跟大臣的桥梁啊，OK，不是国王，是大臣，是国王跟人民的桥梁，所以这个错。Mengelakkan pencerobohan kuasa luar，好，这个也不对了。就算有国王的话呢，还是有外敌入侵的。照顾领地的福利。OK，kawasan pergangan 呢是领地，就是一些封地，就是封给大臣的。这个呢是大臣的pembesar的 peranan，所以呢答案是 A。OK， 这个呢可以在课本的第4页，第一句就找到了。OK，raja menjadikan tongkat utama kerajaan，就是一个王朝、一个王国的核心，它的中轴 tongkat utama。OK，apakah peranan seorang pembesar dalam pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka？好，请问大臣pembesar是大臣，一个大臣的角色是什么 ？OK， 在马六甲王朝，大臣的角色呢是OK。A、B、C 呢，A 呢，其实这个 A 不是大臣 ，A 呢是君王的责任。OK， 在古代呢，君王是人民团结的象征。在古代呢，君王是制定法律的，所以也不是 A， 也不是 B。menunjuk taat serta kepada pemerintah， 好，这个也对。不过呢，我们看 Donkey 是苏丹跟人民的桥梁，那个传话者，所以这个也对了嘛。所以我们选 C 跟 D 的哪一个比较正确？好，这个呢是在第12页。第12页呢有讲到 pembesar 的 peranan，看到吗 ？peranan pembesar antara sultan dengan rakyat， 就是苏丹跟人民的桥梁。所以呢，就是第12页。OK， 本节到di bawah menunjukkan tafsiran tokoh berkaitan dengan nationalism， 这个呢有关系民族主义的一个诠释。Nationalism merupakan satu gerakan yang meletakkan kesetiaan seorang hanya kepada negara atau bangsa， 也就是唯一的效忠对象就是国家和民族，叫做民族主义。这个呢是谁讲的？这个非常难，这个呢要去背这些 tokoh 所说的。他们对民族主义的解释是这样的。好，我们看第22页。好，第22页 bab 2OK， 这个 nationalisme merupakan satu gerakan yang meletakkan kesetiaan seorang hanya kepada negara atau bangsa hence cons。OK， 答案是 hence con， 在第22页，就是唯一的效忠对象 hanya。OK， 你看到 hanya 就是记得 hence。OK， hanya。hence。好，来第4题。Undang-undang berikut dihasilkan oleh ahli bahasa Inggris ialah John Locke。OK， 约翰洛克他写过的这个 Bill of Rights 权利法案。好，到底他为什么要制定这个权利法案 ？OK， 这个呢是在英国的光荣革命那一刻。好，我们看一下。后面这边第24页，看到吗 ？Revolution 跟阿公案光荣革命。所以这个 Bill of Rights 出现了。OK，Bill of Rights 呢就是被制定了，是为了diberikan keutamaan kepada parlimen， 就是呢国会至上。国会至上呢就讲呢权力呢就是最高是来自国会。OK， 所以呢就 memberikan keutamaan kepada parlimen。OK， 在24页。OK， 这个很重要啊 ，Bill of Rights 呢就是跟国会至上的 concept 是有关系的。
好，第5题呢，第5题有出错题目啊，不是kedua，是pertama。OK， 这边做一个修改。Apakah masalah yang dihadapi oleh negara kita selepas Perang Dunia Pertama？ 好，请问一战过后，我们的国家呢出现了什么问题 ？OK， 就怎么面对了什么挑战 ？OK， 一战过后，一战过后呢，因为打完一战呢，欧洲那些强国呢全部都元气大伤了，所以呢，他们就开始要掠夺更多殖民地的财富，包括马来亚半岛。所以呢，D 呢是对的。好，2呢就不对，凡是好的都不对啊，这个呢是不好的，负面的。pemulihan kuasa pemimpin 地方领袖呢恢复权力也不对，所以1是对的话呢，我们看 E， 所以2不对的话呢，就是答案是1跟4啊。OK， 好，所以我们看一下课本的第57页，就是一战的那个kesan。啊，这边一战，看到吗？第1次世界大战，kesan terhadap negara kita。好，所以呢，很多法案、很多法律呢被推出来，就是为了限制本地的反抗力量，所以很多这些文档，以及呢经济被剥削 demanipulasi 尤其是细米跟橡胶 ，demanipulasi 跟kedah，是为了什么？为了把那钱拿去用在英国的财政上面 ，OK， 好，所以答案是1跟4，在第57页。Oke, berikut merupakan propaganda yang digunakan oleh Jepun dalam usaha menakluki negara kita。propaganda 呢是宣传。日本呢在占领我国的时候呢，用2个宣传，就是 Asia untuk orang Asia， 亚洲是亚洲人的，以及 Semangat Asia 亚洲精神。为什么要用这些宣传呢？为什么要表这种宣传？当然，主要呢就是要得到亚洲人的支持。好，其实这边有2个答案呢是很像的，就是 B 跟 C。我来讲的话 ，B 跟 C 其实都一样的不过呢 ，B 跟 C 呢，只要你仔细的看你会发现有一个大的不一样的地方。还有 B 呢，就是凸显日本呢是亚洲人的解放者，就是亚洲人的救世主。而 C 呢是给予亚洲人的支持，就支持亚洲人去对抗西方势力。OK， 你仔细看，你发现C 呢是有问题的，他不是支持亚洲人，他是要亚洲人支持日本。日本并没有支持亚洲人啊，日本呢还要你们亚洲人呢 support 他，而不是他 support 你。所以呢这个错了，这个调反来。OK， 应该是 memenangi sokongan daripada orang Asia， 还要得到亚洲人的支持。OK 所以这样子的话呢，就可以发现2个的不同点。好，所以呢，这个呢是在68页。68页亚洲日本占领日本的宣传68页，这边这边看到吗 ？Semangat Asia untuk orang Asia。Menanam semangat Andy Berjaya Barat menonjol image Jepun sebagai pembela negara Asia， 就是亚洲国家的解放者，就是 B。OK， 在68页。Apakah 7 utama British Military Administration BMA ditumpukan pada 12 September 1945年？这个英国军政府呢，在1945年9月12号成立，为什么呢 ？OK， 英国军政府呢，在2战过后回来，就为了恢复社会稳定，这样子吧。OK， 所以哪一个呢是恢复社会稳定的就答案了，所以这个答案是mengembalikan kestabilan dan memulih kepercayaan rakyat。OK， 这个消除日本的影响力日本投降了，所以就不需要训练本地人了，更加不可能了。这个是过后的，这个是已经是接近独立了。这个也不是什么日本战败后呢要协调那些行政，也不是。最主要呢，军政府呢，一切呢都是为了稳定罢了，稳定。所以呢，这个呢在94页。94页，来这边
mengembalikan kestabilan dan keamanan. OK， 这个是 BMA 的目的，94页。OK， 第8题，bagaimanakah bantahan Raja Melayu terhadap penentangan Malaya Union？ 马来王族呢如何反抗这个 Malaya Union？ 他们讲反，去见英女王，没有，英女王没有见，不要见他们。去投诉到联合国也没有 ，OK， 没有这样大件事。写文章就是在报纸呢公开反对 ，OK， 这个呢没有什么效果，就是把这个 court case， 把这个Malaya Union 的 case 呢带到英国最高法庭，答案是 Donkey，OK， 所以呢这个呢就是在100页。好，100页呢就是马来王族啊，他们membawakan case Malaya Union ke Mahkamah Tinggi England， 带到去英格兰的最高法庭。好，答案是Donkey， 在100页。好，第9 ，Maklumat Pertubuhan Jabatan Kuasa Kerja， 好，这个工作委员会 ，OK， 工作委员会呢，它是要讨论这个Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948，OK， 它讨论这个1948年马来联合邦的条约。好，到底工作委员会呢有谁参与？好，这工作委员会呢其实是一个它是它算是一个负责筹备这个新的这个 Persekutuan Melayu， 所以呢还有3种人参与。OK， 首先呢马来王室肯定有了，还有巫统 ，OK， 这样子的话呢2跟3有没有呢？就没有了，所以答案是 B。好，我让大家刚是商人的代表 ，OK， 不管是Governor General 也没有 ，OK， 好，所以呢这边呢是在127页。127页，这边，哎呀，太后面了。127页，好，有王族代表，有巫统代表，还有谁？还有英国政府代表。OK， 所以呢 ，Governor General 没有，这个总督没有，是英国政府，来自英国代表。所以呢是1跟4，在127页。所以呢还有一个是 British Kerajaan British，Wakil British。好，来第10题。Apakah pentadbir British menyokong penumpuhan persekutuan tanah Melayu？ 为什么英国的官员他们支持成立马来亚联合邦 Persekutuan Tanah Melayu 1948年？好，为什么呢？好，当然英国呢，他们是比较 practical 的，英国官员他们比较务实的，所以他们觉得，OK， 哪一个比较答案呢是比较像他们的作风呢？首先加强英国对马来半岛统治，好像不对。因为呢 Persekutuan Tanah Melayu 呢，它其实呢已经是弱化英国的统治。如果加强的话呢，是 Malaya Union 呢才更加加强统治了嘛，所以这个不对。好，避免马来半岛呢被外力威胁，好，这个也不对了，当时没有什么外力，没有什么外国势力，主要是内部的共产党。OK， 好 ，C 跟 D， 好，恢复和平稳定跟经济繁荣，好，这个呢非常的务实，很 practical 很务实的一个考虑。所以这可能对。Membela Nasib Raja Melayu dan Penduduk， 好，这个呢是照顾马来王权的马来王族以及本地人，好，这英国人呢基本上是不会考虑的了 ，OK， 他们是照顾自己的利益罢了，所以呢答案是 C。OK， 好，这边呢在133页，133页，看到吗？英国人也支持这个 Persekutuan Melayu， 为什么呢？因为可以mewujudkan keamanan、kestabilan dan kemajuan ekonomi， 所以英国人呢，他们就是考量到和平、稳定跟繁荣。OK， 在133页。好，第11题terdapat pertumbuhan yang bergerak dalam kalangan orang Thailand di bawah arahan Parti Komunis Cina。apakah semua tersebut？ 好，在海南人的社区里面呢 ，OK， 有一个团体，它是直接受命于共产党，就中共 ，OK， 中国共产党的指示。好，哪一个？会馆 ，OK， 会馆就不是了，会馆呢是那些华人会馆，不对。Man School 这个呢可能对。Home League， 好像洪门懂吗？洪门呢也不是洪门呢，算是那种反清复明那种黑社会团体了，黑帮团体。
Parti Gerakan 呢是民政党，更加不是了 ，OK。好，答案是 Main School，OK。好，我们就消除那些错的。好，答案这课本可以找到的，这个呢是在146页第6课。哎呀，太快了啊！146页啊，146页，这边看到吗 ？Main School，Main School，Main School 呢是海南人的社群 ，OK， 他们是听命于谁？听命于中国共产党，中共的一个在马来半岛的一个叛乱组织。好，所以呢就是 Main School， 所以呢这个在146页。Oke, rancangan bridge merupakan langkah berkesan untuk melemahkan penggerak komunis. Apakah tujuan utama rancangan ini terlancar pada tahun1950年？好，rancangan bridge 是什么的？就是新村的计划。OK， 看到 bridge 呢就想到新村。OK， 新村 bridge 就是把华人呢全部送去新村里面。为什么呢？就是为了切断跟共产党的联系，跟马共的联系。好，所以呢这个呢就是切断联系。好，1、2、3、4，B、C 都不对啊。OK。好，这个民运呢，民运呢是一个支持马共一个团体了。好，我们来看一下课本的第157页，157页。好，这边rancangan bridge。好，这边呢就是memutuskan hubungan PKM dengan 民运。好，民运呢是一个团体呢，它是负责把那些食物啊。资金啊，全部运送给共产党 ，OK， 所以呢，把华人全部送去新村的话呢，就讲到这些民运的华人呢，就没有办法呢跟马共联系了。好，所以呢，这个答案就是 A。好，157页。好，第13。Malamat di bawah memberikan kepada Malamat sesebuah parti politik yang mencetuskan idea negara merdeka, memperjuangkan kemerdekaan melalui konsep Melayu Raya。好，这个我发现到啊，很多州的一些题目啊，都会出现这个 Melayu Raya 大马来国。好，大马来国呢是什么政党的那个 concept， 他们的那个主张 ？OK， 答案是这个 BPKMM， 第一个政党，第一个马来政党就是 PKMM。好，这个 Hizbul Muslimin 呢是一个类似的伊斯兰组织了，这个就不知道。好 ，C 呢是 PAS 伊斯兰党，他们主要是回教国伊斯兰国。好。巫统呢，他们主张的是什么 ？Hidup Melayu，OK， 就是马来人万岁。好，主张大马来国呢是这个 B。好，所以呢这个呢可以在172页。好，大马来国呢主要呢是跟印尼 ，OK， 结成一个统一的国家，就是 Melayu Raya，OK，172页这边。好，这个 Parti Kebangsaan Melayu Malaya。OK， 它的口号是 Merdeka， 它的主张是 Melayu Raya，OK， 大马来国。172页。好，第14 laporan pendidikan berikut diterbitkan pada tahun 1951年。laporan 分务 ，apakah tujuan penerbitan laporan ini？ 好，这个分务啊，一看到这个分务啊，有个胡呢就是胡，姓胡的。OK， 姓胡的话呢，就是联想到华人。所以呢，这个拉布兰分务呢，它主要是研究什么？研究华文教育，华教。OK， 所以呢，答案呢就是跟华教有关系的。3对了。然后你想干嘛呢 ？OK，3跟4都对，因为这3个4呢都有亲呢。OK， 所以呢，这个就是拉布兰分务的研究的那个目的。好，我们可以看一下课本的第180页，看到吗？laporan 分务报告书 ，OK， 都是研究pendidikan Cina menambah baik sekolah Cina， OK， 都是 Cina 的，都是华教的，所以呢，这个呢是在180页。好，第15题，di mana pilihan raya majlis pertahanan yang pertama diadakan？ 好，第一个市议会选举在哪里举行？好，这个呢，这个只能够死背吧。好，不是吉隆坡啊，所以呢，第一个是在 Georgetown。OK， 槟城 Georgetown。好，这个呢，可以在 OK， 在第197页 ，OK， 就第8单元100了，这边 Georgetown 呢是第一个举行市议会选举，就是马来西亚半岛呢第一个有选举的地方就是 Georgetown，
1951年 ，OK， 1951年，在197页 ，OK。好，第16 ，OK，apakah tugas diusaha kolonial dalam pilihan raya bagi kerajaan tempatan di Sabah？ 好，在沙巴州的地方选举呢，setiausaha kolonial 它是什么 tugas？OK， 好，这个呢真的是要看回去这个课本啊 ，OK， 好，一般上呢，他问到这样子的话呢，答案呢就是最大那个，就是 berkuasa pilihan raya， 就是选举的执行者 ，OK， 好，这个呢是在203页。好，203页。好，沙巴州的地方选举看到吗？这个16条 colonial 就是殖民地的秘书，他本身就是 berkuasa pilihan raya， 就是选举的执行者。OK， 所以呢，答案是 Donkey， 在203页。好，这题 Gambar berikut menunjukkan perarakan Tunku Abdul Rahman ke Bandar Hilir Melaka selepas tiba dari London. Apa kepentingan peristiwa tersebut？ 好，我们的国父tunku Abdul Rahman呢，他从伦敦回来就去马六甲，然后呢就有一个游行。好，从伦敦回来呢，就肯定是带好消息回来。什么好消息呢？就是独立的好消息。OK， 好，就是呢，beristihara tarik kemerdekaan 就独立啊 ，A、B、C 都没有独立。OK， 所以是答案是 Donkey。好，这个呢，课本也是有219页。啊，看到吗？这个tunku Abdul Rahman 他去到槟城，去到马六甲，Bandar Hilir 马六甲，然后呢，他就宣布独立的日子就是8月31号，这个不是 August 197年 ，OK， 所以呢，这个呢是在219页。OK， Parti UMNO dan PAS dalam menolak keras isu kewarganegaraan jus soli dalam draft perlembagaan. Apa alasan diberikan oleh kedua-dua parti tersebut？ 好，乌统跟伊斯兰党呢，他们都拒绝 ，OK， 他们呢强硬的拒绝这个isu kewarganegaraan jus soli。好，首先了解什么 jus soli 啊 ？jus soli 呢是属地主义啊，它不是 juice 啊，不是果汁啊 ，jus soli。这个 soli 啊，指的是 soil 土地，这个拉丁字的拉丁文。好，就是讲呢，在这边出生就是这边公民。这个就 soli 呢，主要是给当时候的华人啊，就是我们的祖先呢。OK， 我们在1950年的当时的华人。好，因为呢，如果华人一般上呢，当时华人呢，他们都是被当作为中国人，因为呢，当时呢有2种，一种是属人主义，就爸爸是什么人，孩子什么人，所以当时候呢，很多华人呢，他们其实是保留中国的那个国籍。好，后来呢，华人呢，他们想要这边定居，可是马来人就这2个政党呢，乌统跟 PAS 呢，他们就强烈拒绝。OK， 他们拒绝这个 jus soli， 就给华人这边出生，华人就得到马来西亚公民权。好，为什么呢？因为他们担心什么？担心华人会威胁到马来人的特权地位，所以答案是 Donkey kedudukan orang Melayu。好，这个呢是在223。看到吗 ？UMNO 他不赞同jus soli， 因为呢bimbang orang Melayu terbuka。PAS 也是 mengkritik kewarganegaraan。OK， mau menjaga kepentingan orang Melayu。OK， 所以呢，答案是 D， 在223页。好，第19 kemerdekaan negara pada 30 Agustus 1997 bersamaan dengan 5 Safar 1327 Hijrah merupakan peristiwa yang penuh perhatian pada kita。好，这个呢是指我们的独立日。好，请问这句话是谁讲的 ？OK， 这句话是谁讲的？好，这个呢是比较难一点点。好，你觉得谁呢？啊 ，OK， 大概猜到了。通常呢，独立是谁独立的？谁就是我们的国父Tunku Abdul Rahman，所以我们就猜一猜是不是 Donkey 嘞 ？OK， 我们来看第235页。啊，235页，看到吗？有吗？啊，ibarat tempat perhentian dalam berjalan jauh bagi menuju sebuah negara baharu yang berdaulat。OK， 所以呢，这个就是国父我们所说的
Oke, banyak bebas tempat perhentian dalam perjalanan要bagi menunjukkan sebuah negara。OK， 所以呢就是国父说的一句名言，所以呢就是中国的人们Putra El Haj， 在235页。好，这边有很多个大人物所说的东西呢，其实呢都要花一些时间去背一下。OK， 尽量的找一些关键字。OK， 好，最后一条berdasarkan pengetahuan saya Anda, apakah keistimewaan negara kita dalam mencapai kemerdekaan berbanding negara lain？ 好，这个呢有点像是问你的知识，问你的历史。我们国家得到独立有什么特点？有什么特别地方？跟外国比起来有什么特点？好，我们就看到 A、B、C 哪一个不一样的？领袖跟人民的奋斗，好，这个不是特点。国的领袖的奋斗也不是特点。好，独立没有任何流血啊，这可能就是了。独立大选过后，这个很多国家也是 OK， 所以没有特点。所以答案是 C。我们独立呢是不流血的方式而获得独立，不像在印尼在印度、在越南，他们独立是打仗了，死很多人的。OK， 我们独立呢是去谈判、去示威、去喊口号，然后举拳头就独立了。OK， 很和平的状态完成独立。好，这个呢课本也是有讲到的，在241页。OK， 241页这边看到吗 ？Muafakat tanpa pertumpahan darah， 没有流血。OK， 所以呢这个就是241页。好，所以我先讲完 Form 4的部分，我们下次会讲 Form 5的部分。好，我们下次见。OK， 拜。